Oh, Bebe. Hi, Mama! Happy birthday! I love you, I love you, I love you. Yan na ako. Okay, si Jana naman. Now, dito na magano na naman tayo dito sa Bulaklak. Oh, sige, ulit. Hello, Mama! Ba naman yan, paulit-ulit. Happy birthday, ulit. Kasi nakapost kanina, kaya di mo narinig mga sinabi ko. Pero, happy birthday, hello, I love you, bye-bye. Mama, Salamat sa cellphone. salamat sa cellphone nga pala na binili mo sa akin. Kaya lang ibabalik natin yun kasi sira yung memory card. Happy birthday ulit. Kiss sa kiss ka. Mwah! Nagpe-play. Ay, Mama! Happy birthday! Nag-aayos ako ng buhok. Kala ko kasi magpe-pictorial kami, pala babati kami sa'yo. Happy birthday! Kaya, happy birthday. I love you so big. And so, big like me. I love you so much. Happy birthday to you! Ito po ang Christmas tree na binili namin bago mag-birthday si Inay. At yung mga, ito po, pakita niyo to. Ito. Yan. Yan ang binili ni Inay nung bago siya mag-birthday. Titingin ko muna yung sarili. Yan po. Ginawa namin yan. Reminder kasi makakalimutin na si Inay. Pero, Buti natandaan niya. Yung mga birthday natin. Happy birthday to you. ay, ang dilim niya. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Ikaw naman, ikaw. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ding, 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 ding. Stop it.